Joder, qué aburrimiento, tío. No sé qué hacer. Tío, si fuese una partida de jabón y un plato. Casualidades de la vida, chaval. Vamos a meterla en el microondas a ver qué pasa. Se te ha escapado, tío. Ah, no, está dentro, coño. Venga, va, para. Una gran explosión, hemos visto humo. Hostia, el plato ha roto. El jabón, bueno, esto está echando un poco de humo. No sé si la cámara tendrá la calidad suficiente para captarla. Pero hasta el próximo episodio, amigos.